Están faileyó, híntu 50,000 aní, 20,000 aní manúic tuáñrar uzu ait fare de. 50,000, 20,000 aní manúic Rohingya koumor Ruáñgolla than óibo de, bakigín bekkíne. Mani 10 fisót manúic, 5 fisót manúic tuáñralla than óit fare de Arkanor zobinolla. Baki 95 fisót manúic, 95 fisót manúic honókiye tuáñrar uzu no saibó, tuáñrare sáñt no dibó. Sáñt de fán goríbo, íte foicá hamaibolla saibó de. Sáñt de fán goríbo, íte foicá hamaibolla saibó de. 95 fisót manúic tuáñra ítarar uore ekin no goijjó. Ítarar uore ekin goijjó de óile, ítarattú baró bála Mogor uore ekin gorí faribá. Arkanor zobinottí fitil no utáiyore abbar hoóidde. Arkanor zobinottí oinno zobinot zai citizen faiyé de manúic ziín asé. Arkanor zobinottí oinno zobinot zaiyóre hók faiyé de, hé decor verification card faiyé de, hé manúic ziín asé. Manúic híinore, manúic híinore cótot mazé 99 percent no, cótot mazé 95 percent biccác no goríba. 95 percent biccác no goríba. Manúic híine 95 percent e tuáñrare besibó de, tuáñrattú foicá hamaibó de. Ítarattú decór sinta nai, ítarar fuain decót no zaibó, hítara yó decót no zaibó. Hotá buzí faijjó né? Duñredde ki hame yían fúno. Te zodi duñredde, tar fuare settle gorí dibolla. Tar te mori gile goi, organization ziba bainde hé ibár mazé te táibolla, tar fua táibolla. Kiyá? Sai ziba buáiye híbar mazé tar fua girós bonibolla. Hétolla íte mori giyói, ítar fua girós boni giyói, 95 fisót manúice héndilla banaiyóre, mousum banaiyóre fuain sáindore di zargói de. Baf mori giyói, fua de asé, lesi andori soli faribó. Kiyá? Ó sai bua goráiye de organization hoó de ibá uggúa sai. Añárar Arkanor zobinor mazé sai ziba bua goráiye ibá dui fotori. Lekin ibá sairó fotori. Sairó dahotti gole ibár mazé. Neloni nai. Toh, híba fuare di zaile goi, fuain cúain zedún asé, beggún umor bór háiyore no furaibó. Híyanolla tuáñrar monti, kobi 14 zon miliyore Arkan, Bangladecót za organization gora forer, kobi fañs zon mili gora forer, kobi 10 zon mili gora forer, iín gorí goríyore hítara tuáñrar uottí al zuijje de. Hítara tuáñrar uottí mucár al zuijje de yían. Hétolla íte hotá hoódde yíanottú tuáñra sebok hásil goríba de, íte oinno decór mazé citizen faiyé né no fa? Faiyé de óile ítar honó zimmadari tuáñrattú dibar nái. Tuáñra ítare zimmadari diyattú baró Arkanor Mok, auzubillahi minash shaitanir rajim, Arkanor ziba Rakhain asé, Rakhainore zimmadari dile tuáñra cántit táiba. Tobála, toó duk faiba, zodi se Musolman Ruáingga oinno decót settle óiye, oinno decór mazé citizen card faiyé de, hítare zimmadari diyattú dile ocántit táiba, híte hítar fualla báfibo de, zobinolla no báfibo. Lekin Arkanor zobinor mazé Rakhain zati uggúa roiyé, tuáñrar fúañti bosobas goijjíl de bout bosór foijjonto, hítare zodi zimmadari do, tuáñrar fúañti ziyán duk faibo de yíanottú baró tuáñra kiccú hók faiba. Manúic ítare héndilla biccác no goijjó tuáñra. Hontare zobinottú neile baáre citizen loiyé de manúic ítare. Íte tutule no óibo Arkanor zobinot, ítar fuain cuain tutule no óibo, ítara mucár al zuijje, gorur al zuijje, ítara zuijje de híbaye, ítara ham goríbo de. Ar kiccú nái. Ar kiccú nái. Ítara ar kiccú tuáñralla báfibo hoódde íba noó de hotá. Hoddin agottí uggúa Bangalor zobinor uore de asé manúic hodún héndilla zaiyóre organize goríyore aiccé. En ten ham tam ikká tikká, ikká tikká. Óine ítara bout kessú goríbolla kucíc gorér. Ítara yó húni ki di faraiyé de ítarare. Ítarare giya loi baiccót, ki loi baiccót? Ítarare de asé dece anor citizen loi baiccót. Añár decor rule kaida manibi né, añáttu tore zetone zendilla mone hoó héndilla use goríyum. Faribi né, hók bare ze. Noóile nodiyum. Ó dese na honó dhoilla ekkini goríyore añáttu lagedde. Héen hoóiyore híte yían de asé, kaát yían loiyé de. Hétolla ítare di feçáiye de zaiyé de éçe. Hoçé Bangalor kemor mazé, híte zaiyóre, dase, koumore bola